Mancho Murigeria bono togochakana robotero kubwatia huyo koria kirugo kyobo governor se county ya Nyamira engineer James Kimoni nigo bono hamochirie habarai kura se county yo ababeire bakwegekera habarai bande koria chikura hase kurende korengana nere batarakora magendro ani gagocha ekera baraya bange kura sorongorwa gusi handamo na se county ya Nyamira babeire bakwebeka maiga yumurwande bikirugo kyobo bwense Dr. Fred Matiangi eri banyare ko baba kumwakira ekoko kwene kyabunamba chiko chorwa engineer Kimoni nigarengi koya kwana egari tukoria rero ekera tarra chikanisa au abwatani be sector ya boda e county yo Nyamira ekera nyara ko baga kubasira nebinto au birache ko bakonya kwegenderia se emeroberio yabo tambe murikito Steven Nyarikembunde agotomanya senchero bwikirano bosio bobochori bo mwaka 2027 ekerekero murai agendrete gotieria matimo nigo yokoria ekero kyobo gavana ase county ya Nyamira engineer James Kimoni ritukoria rero hatwara etaro ase chinsemo ase county ya Nyamira engineer Kimoni nigo achakera ase nsemo ya Kenyenya asabwatoka bokonyi wa marangeti nebinto gochachi family abo yokwenda ase kanisa ya Nyakegogi SDA ekenyoro SDA Mokomoni ase boigo akorera ase nsemo ya Ribwago SDA ase wodi ya Nyansiongo ekereki gyonsi Kimoni gakora ringa nobugabana hakoboria ase county ya Nyamira nachaga abantu baminto ko batebi ninte nene kero kyo bugavana na onyiboiru mumbwali mondoche momaete muandorire na somiria abana na soire chikanisa ime na soire binyoro ngirenda abantu baminto moganeti gaki nizinyo gotendera Nyamira ene Kimoni kine gake tari kwara engerene ne korobosio nyegene teme sutiye echenji Nyamira nigekerekyo engineer James Kimoni asabire abamenyi be county ya Nyamira kumwakira chikura asekeria kweranga ereni gabere kagotara no Nyamira na tari omonyamwaka omosunto Nyamira go chakira magwawa orera Nyamira nando turumbuka uchimagwawa bonyengwe mate bose moroche nje nabasabire kura yeino wata chikura ngali bagankole gasi ninu tokambe ninu timbagambera bali bande abande nabanyamwaka bali bande abande babere birugo byabasinyire bali bande batenenere Nyamira yeito nebinto binde byabasinyire no bolimo kerekyo Kimoni ni gabwatokire kure ntindi ochi abarayi bari babeire bakwegekera abarayi bande ryo bachorwe ase korende korengana ere hakweranga mbara koraga sende yonsi. Kuna viongozi wengi wa Nyamira ambao wanataka kushikiria viongozi wengine ndio wapewe viti tena Nyamira abantu bale batagete batalere chisuti cha basacha bande waegwe birogo Nyamira na abanyamira na bomotagete iga abantu bamindo abantu bakweriga chikura abantu bagoetero morangu bosio ngio tagete nyo kwegene to no maete gento gokorota ete chikura oetereri obwate ke goti yake monyo mara so morangu Nyamira abantu bali wanzipi bakani ekirabu kerere kitoro tetagete abaraya banya baikanga abantu bande na otorari ntoliko chiande toe chikura abantu bali balikera marube baendeka egazita basinyeti naende nabanyamwaka tokubatema linde naende bonyengwe tokwira na mate mwibole tinsaro guru nigekerekia asabiro Nyamira nganere biyahabwa te chikura eryo koba nekerwanero kyogo chencho borayi bwa Nyamira so mwaka 2027 munywe tofauti togambe twenzi abantu banyamira beko bomo tukwane lyogeri mono mwanya getinge ngomu gwete nangoteba elia kabere soka isiko bwata chikati jeno chechukura kegoria geke kegoria kenene cheki bose kadi yaonere mali mwechorera baraya bya barakonye Nyamira lakini njene nenyegenete nyasao kurubora ingona komosabande ninje nsabere naende ninyanje tomolembe mono naende ninyanje tobo mugwito mono engakie oyo tageta maonchoreri Nyamira tigate mesuti enyia etabua tiburuburu etabua tieliogi ekinerete Nyamira eragerete Nyamira eruete Mongolisi Steven Nyarikembunde Ensoko TV.